Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Игнатьевпа Федоров Тӑвайӗнче чӑваш аграрийӗсемпе пӗрле выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерчӗҫ. Чувашия хӑна ҫурчӗ ҫывӑхӗнчи лапама автомашинӑсем лартма юраманни ҫинчен пӗлтерекен палла уямансене штраф та хӑратмасть. Вунӑ ҫул каялла Бесланти хӑрушӑ терактра вилнисене паян Чӑваш Енре те аса илчӗҫ. Паян Етӗрне районӗнчи Тури Ачакра ял хуҫалӑх ӗҫӗн улӑпӗн, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн Аркадий Айдакӑн палӑкне уҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сумлӑ ентешӗмӗрӗн мӑнаҫлӑ сӑнар умӗнче пуҫ тайрӗ. Михаил Васильевич Етӗрне тӑрӑхӗн ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашрӗ. Хулари предприятисене ҫитсе курчӗ. Унта ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Калаҫу питӗ хӗрӳ иртрӗ тепӗр чухне. Кашниех умри ыйтусен тупсӑмне шырарӗ. Вӑйлах мар, веҫех ҫук уже сутса пӗтернӗ пуҫне. Тататӑр пуль ӗнтӗ йывӑҫ ҫинчен сразу, да? Йывӑҫ ҫинчен те халь веҫех ӳксе пӗтеҫҫӗ. Ӳксе ҫӗреччӗ, вӑйлӑ ҫӗрет кӑҫал. Мӗншӗн где-то самое тӑвать, вӑйлӑ яблокисем тоже. Куна, конечно, кӑштах таткаласа. Никак бар. Туда все. Вот эти все по 230. Ҫакӑнта мӗнле ҫыннӑ ҫавашкал, да? Да, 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 да. 250 рублей. Ваклакансем камсем? Сама. Хӑвӑр ваклатӑр-и? Да. Кунта вара рубчик мясо та ҫук-и? Нету. Ему платить надо, но много, дорого. Каскизе, конечно, тӳрлетмелле. А тӳлетсе траппӑр. Тратӑ? Ну, конечно. Ҫӗнӗ ЦБ тваппӑр, но как получается. Таса мар каскаран. Конечно. Ну, мотопор сами топчем. Все сами делаем. Все сами делаем. Етӗрнери тӗлпулусем пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паянах Патшалӑх Думин ҫурт-йӗрпе ҫурт-йӗр политикипе коммуналлӑ хуҫалӑх комитечӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумне Елена Николаевна йышӑнчӗ. Тӗлпулура вӗсем строительство тытӑмӗпе коммуналлӑ хуҫалӑха инноваци ҫулӗпе аталантарасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Коммуналлӑ тытӑмра ку енӗпе ыйтусем нумайрах пулнине палӑртрӗҫ. Ура хуракан сӑлтавсем нумай. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра строительство тытӑмӗ ҫӗнӗ меслетсене хӑвӑртрах алла илни пирки те асӑнчӗҫ. Елена Николаева паян Чӑваш предпринимательсен клубӗн ларӑвне хутшӑннӑ май коммерциллӗ мар ҫурт-йӗре тара памалли тытӑма йӗркелеме сӗнчӗ. Уйрӑмах ку тӗслӗхпе пысӑк предприятисем ӑнӑҫлӑ усӑ курма пултарассине палӑртрӗҫ. Ял хуҫалӑх специалисчӗсем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйтусене Тӑвай районӗнче пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Пухӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров хутшӑнчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Лару пуҫланиччен Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Тӑвай районӗнчи Акконд-Агро ферма ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ун хыҫҫӑн Николай Федоров Тӑвай район администрацийӗнче иртнӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Канашлӑва пуҫланӑ май вӑл Раҫҫейре апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ пулнине палӑртса хӑварчӗ. Ҫӗршыв тыр-пулпа, иккӗмӗш ҫӑкӑрпа, хӗвелҫаврӑнӑш ҫӑвӗпе, сахӑр продукцийӗпе халӑха туллин тивӗҫтерет. Паян Раҫҫей тинӗс ҫимӗҫӗсене туса илессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пулӑ тата аш-какай рынокӗ те вӑй илсе ҫирӗп ура ҫине тӑнӑ. Ларура Николай Федоров сӗт-ҫу тирпейлесе кӑларакан предприятисене хушма пулӑшу уйӑрса парассине пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов юлашки пилӗк ҫул хушшинче Чӑваш Енре аш-какай туса илессипе кӑтартусем аван пулнине каларӗ. Сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ те савӑнтарать. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче ял хуҫалӑх организацийӗсенче выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп какайне тирпейлессин калӑпӑшӗ 46% ӳснӗ. Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, ытти ҫулпа танлаштарсан республикӑра аш туса илме выльӑх-чӗрлӗх ҫителӗклӗ пулман-мӗн. Халӗ вара мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ ӳснӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Ен выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫре Китай Халӑх Республикипе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аталану предприятире мӑйракаллӑ шултра выльӑхсен шутне 2000 яхӑн ӳстерессине каларӗ. Сергей Павлов Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министрне сӗт тирпейлесе кӑларакан предприятисене пулӑшу кӳнӗшӗн тав турӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӑна пӑшӑрхантаракан ыйтусем те пулчӗҫ. Федераци бюджетӗнчен кредита саплаштарма укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗр куҫать-мӗн. Чӑваш Ен Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине конкурса пӗр миллиард тенкӗлӗх 283 инвестици проекчӗ тӑратнӑ. Анчах та 2012 ҫултанпа вӗсенчен пӗрне те ырламан темшӗн. Сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисем валли панӑ кредита тӳлесе татмалли вӑхӑта 15 ҫуллӑха тӑсма ыйтнӑ пулнӑ. Анчах та ку ыйтупа паянхи кунччен те Мускавра пӑр тапранман-ха. Канашлура республикӑри тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем паянхи куна пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Акконд фабрика генеральнӑй директорӗ Валерий Иванов аграри тытӑмӗн проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе федераци шайӗнче пулӑшу пулмасан та малалла тӑрӑшса ӗҫлессине палӑртрӗ. Путь Ильича агрофирма тата Чӑваш бройлер ертӳҫисене вара бизнеса аталанса пыма банксем кредит паманни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗнче чиновник мар, рынок йӗрке тунине палӑртса хӑварчӗ. Отрасль умне йывӑрлӑх кӑларса тӑракан ыйтусем сахал мар. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑш-пӗр ыйтусемпе вырӑнта ҫителӗксӗр ӗҫленине каларӗ, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗ. Ларӑва пӗтӗмлетнӗ май Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров аграри тытӑмне аталантарма федераци хыснинчен 28 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫав шутран 150 миллионне Чӑваш Енри хуҫалӑхсене пулӑшма куҫарассине палӑртрӗ. Министр каланӑ тӑрӑх, укҫа ытларах выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме каймалла. Николай Федоров Чӑваш Енпе Китай Республики килӗштерсе ӗҫлени усӑллах маррине палӑртрӗ. Министр Акконд фабрика генеральнӑй директорне Валерий Иванова ял хуҫалӑхне аталантарса ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑшӑн ылтӑн медаль пачӗ. Тӑвайӗнчи канашлу умӗн вара ял хуҫалӑх специалисчӗсем Патӑрьел районӗнчи Юрма агрофирма ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ӗҫе хута яма палӑртнӑ ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене пахаларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ҫулталӑк вӗҫлениччен виҫ уйӑх кӑна юлчӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗреймелле унччен. Ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем паян правительство ҫурчӗ комиссин ларӑвӗнче тӗп пулчӗҫ. Лару пуҫланнӑ май Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗ Иван Моторин 10 ҫул каялла Бесланти шкулта пулса иртнӗ хӑрушӑ самант ҫинчен аса илтерчӗ. Террористсен айӑпӗпе вилнӗ 334 ҫынна асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Правительство комиссин членӗсем паян чи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Вӗсенчен пӗрремӗшӗ Чӑваш Республикинчи аварисен шайӗ еплерех пулни. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин автоинспекци управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Олег Федоров ятарлӑ доклад вуларӗ. Унта вӑл ҫичӗ уйӑх хушшинче пулса иртнӗ аварисемпе шар курнӑ ҫынсен шучӗпе паллаштарчӗ. Кӑҫал республикӑри ҫулсене юсав ӗҫӗсене ирттернӗ, ҫын каҫмалли вырӑнсене сарӑ тӗспелен сӑрлама пуҫланӑ. Анчах ҫакӑ пулӑшман тесен те юрать. Кӑҫал пӗлтӗрхи пекех 98 ҫын ҫине машинсемпе пырса ҫапӑннӑ. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗр районсенче ҫул ҫинчи паллӑсене тӗрӗс мар лартнӑ. Ҫавӑнпа та аварисем пайтах пулнӑ. Иван Моторин Чӑваш Енри районсенче ҫул ҫинчи йӗркелӗхе ҫирӗплетме хушрӗ. Чӑваш Республикинчи информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацин министрӗн ҫумӗ Любовь Шимарина Хаҫат-журналсенче, радио тата телевидени эфирӗсенче час-часах ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсем ҫинчен асӑрхаттаракан хыпарсем тухнине ҫирӗплетрӗ. Хальхи вӑхӑтра шкулсемпе ача сачӗсем умӗнче ҫулсем ҫинчи пӑтӑрмахсене асӑрхаттаракан плакатсем те пур. Анчах общество хӑрушсӑрлӑх центрӗн ертӳҫи Альберт Ильин ҫакӑ ҫителӗксӗррине пӗлтерчӗ. Унӑн шучӗпе паянхи кун шкулсенче ОБЖ предмечӗсене тивӗҫлӗн вӗрентмеҫҫӗ. Программӑна интереслӗрех, ачасемшӗн илӗртӳллӗрех тумалла иккен. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев. Машинӑна урамра хӑваратӑн та тухсан ӑна вырӑнта тупаймастӑн. Хулара унашкалли те час-часах пулать, анчах та кунта вӑрӑсем айӑпӗ ҫук. Лартма юраман вырӑнта хӑварнӑ хурҫӑ ута наччасрах автоинспекци тиесе кайма пултарать. Шупашкар хула администрацийӗ, гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗ тата патшалӑх автоинспекцийӗ Шупашкарта пӗрлехи рейд ирттерчӗҫ. Чувашия хӑна ҫурчӗ ҫывӑхӗнчи лапама автомашинӑсем лартма юраманни ҫинчен пӗлтерекен паллӑ тахҫанах пур. Анчах ӑна нумайӑшӗ курмӑш пулать. Йӗркене пӑснӑшӑн 1500 тенкӗ штраф тӳлемелле пулсан та. Штраф та хӑратман водительсен автомобильсене ав ятарлӑ вырӑна тие-тие тухса каяҫҫӗ. Ма ҫапла сӗмсӗрленеҫҫӗ-ши хайхискерсем? Манӑн кунта ҫывӑхри офис вырнаҫнӑ. Унта машина лартма пачах та вырӑн ҫук. Манӑн халь ӑҫта кайса кӗмелле-ха, тет автохуҫи. Йӗркене пӑсакан ҫын халь штраф тӳлеме те хирӗҫ марри курӑнать. Анчах ыран ӑҫта кайса лартмалла тет-ха вӑл машинине. Ятарлӑ паллӑ кунта вырнаҫтарни те ӑнсӑртран мар. Ҫакӑнта транспорт хатӗрӗсем лартса хӑварнӑран час-часах авари те пулкалать. Апла йӗрке кирлех. Гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗн ертӳҫи Алексей Серебряков офис тытса тӑракан хуҫасен ыйтӑва хӑйсен татса памалла тет, майсем шырамалла. Автомашинӑсем лартма юраманни ҫинчен пӗлтерекен паллӑна сӗмсӗррӗн пӑсакансем хулари тӗп пасар, модӑсен ҫурчӗ, Илпек урамӗ ҫывӑхӗнче йышлӑ. Кунсерен вӗсенчен инспекторсем ҫичшер-сакӑршер автомобиль турттарса тухаҫҫӗ. Украина ҫыннисем кӑна мар, унти заводсем те Чӑваш Енре тӗпленесшӗн. Луганск машиностроителӗ 43 предприяти ҫывӑх вӑхӑтра Кӳкеҫре конвейер хутарасшӑн. Кунта кирлӗ оборудование кӳрсе килме тытӑннӑ. Заводпа пӗрле куҫса килнӗ рабочисем те ӗҫе тухма хатӗр. Пулас завод цехӗ кирлӗ мар тимӗр-тӑмӑртан хӑтӑлма тытӑннӑ. Юпа уйӑхӗ тӗлне склад пулнӑ ҫак ҫурта йӗркене кӗртесшӗн, халь ӑна тӗпрен юсаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра урайне сармалла, пӑрӑхсене улӑштармалла. Чи малтанах ҫурт тӑррине юсамалла, вӑл тахҫанах шыв ярать. Тинтерех кунта металл тирпейлемелли ҫӗнӗ йышши икӗ станок кӳрсе килнӗ. Турцире кӑларнӑскерсем хӑйсене ӗҫре аван кӑтартнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем ҫинче детальсем ӑсталама пуҫлаҫҫӗ. Луганскран килнӗ заводӑн ҫӗнӗ ҫулччен пурнӑҫламалли заказсем те пур-ха. Ҫавӑнпа та васкамалла. Унчченхи хӑватпа ӗҫлесе каймашкӑн чикӗри таможньӑра лакса ларнӑ оборудование илсе килмелле. Пурте йӗркеллӗ пулсан заводра тата тепӗр алӑ ӗҫ вырӑнӗ тупӑнмалла. Халӗ кунта Луганск облаҫӗнчен куҫса килнӗ специалистсем кӑна-ха. 23 ҫемье вӑрҫӑран тарса хӑйсен ҫурчӗсене пӑрахсах килнӗ. Тавӑрма та вӗсен ниҫта та вырӑн ҫук. Нушаллӑ ҫынсем нумай вӑхӑт ятарлӑ лагерьсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Халӗ вӗсем валли завод хуҫисем Шупашкарта хваттер тара илнӗ. Юлия Калашникова пирӗн республикӑна пӗчӗк хӗрӗпе куҫса килнӗ. Вӗсен хваттерӗнче хальлӗхе икӗ кровать те, тепӗр телевизор. Ҫапах та вӗсем уншӑн та кӑмӑллӑ. Хӑйсен Чӑваш Енри пурнӑҫне вӗсем ҫӗнӗрен пуҫласа ярасшӑн. Лера кунта шкула ҫӳреме пуҫларӗ, амӑшӗ вара часах завода ӗҫе тухма хатӗрленет. Предприятире ӗҫлекенсем валли пурӑнмалли пӳлӗмсем те хатӗрлеҫҫӗ. Часах кунта сӗтел-пукан кӳрмелле, душ кабини вырнаҫтармалла тата хӑтлӑ столовӑй та хутаймалла. Луганскран Шупашкара ятарласа завод поварӗ те куҫса килнӗ. Луганск машиностроительсем тулли хӑватпа чӳк уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫласшӑн. Халӗ ҫӗнӗ завода регистрацилеме кирлӗ документсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл йӗркелӗҫсе каясса иккӗленмест никам та. 20 ҫул Луганск машиностроителӗ 43 завод Раҫҫей валли продукци кӑларнӑ. Халӗ акӑ вӑл пирӗн ҫӗршывӑн пӗр пайӗ пулса тӑчӗ. Шупашкар Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ тӗнчери спорт форумне хутшӑнакансене кӗтсе илме тӗплӗ хатӗрленет. Пурӗ республика тулашӗнчен 4000 яхӑн хӑна килмелле. Вӗсене Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Шупашкар районӗнчи хӑна ҫурчӗсене вырнаҫтарӗҫ. Паян хула администрацийӗ ӗҫченӗсем хӑна ҫурчӗсене хаклама РИДа тухрӗҫ. Икӗ эрне каялла хула администрацийӗ республикӑри 40 ытла хӑна ҫуртне форума килекенсене вырнаҫтарма ыйтнӑ пулнӑ. Отель пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Ирина Григорьева хӑна ҫурчӗнчи пӳлӗмсем хӑнасене кӗтсе илме хатӗр иккенне пӗлтерчӗ. Анчах велопарковка паянхи куна ҫук. Хӗрарӑм ҫирӗплетнӗ тӑрӑх сумлӑ мероприятисем пуҫланиччен велосипедсем валли ятарлӑ вырӑнсене туса ӗлкӗрмелле. Форум хӑнисем паллах спорта кӑмӑллаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт пулсан вӗсем спорт пӳлӗмӗсене кӗрсе сывлӑхӗсене ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр хӑна ҫурчӗн спорт кӗтесне те йӗркелеме тивет. Унсӑр пуҫне хӑна ҫурчӗсен пӳлӗмӗсенче тата холсенче Wi-Fi пулмалла. Коридорсенче чӑваш культурине сӑнласа паракан сувенирлӑ продукци. Апатланмалли пӳлӗмсенче чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗпе сӑйламалла. Хулан финанс тата экономика аталанӑвӗн пайӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Максим Семенов хӑна ҫурчӗсен ертӳҫисене пӗр уйӑх хушшинче ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев. Паян Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн студенчӗсем вӗренӳ корпусӗнче иккӗлентерекен хутаҫ асӑрханӑ. Кун пирки тӳрех вахтӑна пӗлтернӗ, студентсене тӳрех эвакуациленӗ. Телее ку вӗренӳ ҫеҫ. 2004 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ҫурҫӗр Осетири Бесланта хӑрушӑ инкек пулнӑ. Террористсем шкула тыткӑна илнӗ. Виҫӗ куна тӑсӑлнӑ ҫак синкерлӗ преступлени. Паян унта вилнисене асӑнмалли кун. Университетри пӗлӳ пухакансем те айккинче юлмарӗҫ, асӑну кунӗ ирттерчӗҫ. Полушарие головного мозга. Доброе утро. Я извиняюсь. Без паники. У нас угроза. Покидаем все здание, помещение. Все на первый этаж. Выходим во двор. Авӑн уйӑхӗн пӗрре виҫҫӗмӗшӗсенче Ҫурҫӗр Осетири Беслан хулинче пурӑнакансемшӗн пӗлӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ уяв мар, пысӑк калама ҫук хӑрушӑ ҫухату пулчӗ. Террористсем шкула тапӑнса кӗрсе кашни ашшӗ-амӑшӗ пурнӑҫра чи хаклине, тӑван юратнӑ ачисене тыткӑна илсе пусмӑрланӑ, унтан асаплантарса вӗлернӗ. Чӑтма ҫук йывӑр пулӑм кашнин чунне ыраттарчӗ, хурлантарчӗ. Студентсем те ҫылӑхсӑр пӗчӗк чунсен пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ ирсӗр террористсен тапӑнӑвне сивлерӗҫ. Вунӑ ҫул каялла ҫак каччӑсемпе хӗрсем хӑйсем те шкул ачисем кӑна пулнӑ-ха. Анчах та телевизорпа курнӑ хӑрушӑ инкек паянхи кунччен те пирӗн куҫ умӗнчех теҫҫӗ вӗсем. Хӗҫ-пӑшаллӑ ҫынсем хӳтлӗхсӗр ачасене хирӗҫ тӑни вӗсене тӗлӗнтерет. Ҫынсӑрлӑх, Ирсӗрлӗх, тискерлӗх, хӑрушлӑх. Ҫак сӑмахсене пӗр чарӑнми калама пулать. Студентсемпе преподавательсем пысӑк ҫухатӑва пӗр минутлӑх шӑп тӑрса аса илчӗҫ. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.